Паян Раҫҫейре пиар-специалисчӗсен кунӗ. Шӑпах ҫак кун 2003 ҫулта обществӑпа ҫыхӑну тытас енӗпе тӑрӑшакансен профессине ҫирӗплетнӗ. Республикӑра ку уява халалланӑ ӗҫ-пуҫ кӑҫал пӗрремӗш хут иртрӗ. Пӑр керменӗнче тӗрлӗ ведомствӑпа пӗрлешӳри пресс-секретарьсем пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсем республика аталанӑвӗпе ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Вӑл шутра экономика, инҫет мелӗпе ӗҫлесси, туризма аталантарасси тата ытти те. Пӗрлӗхре вӑй, енчен те эпир пурте пӗрле пуҫтарӑнса хамӑр шухӑша калӑпӑр, кайран ӑна эпир пурнӑҫа кӗртме пултарӑпӑр пулсан, чӑн-чӑн пиар-специалистсен вӑй пурах эппин. Ҫакӑн пек мероприятисем пире хавхалантараҫҫӗ, республикӑна татах та хитререх, вӑйлӑрах тума пулӑшаҫҫӗ. Ҫавра сӗтел тавра пухӑннисем чӑваш чӗлхине упрас ыйтӑва та хускатрӗҫ. Тӑван чӗлхене аталантарас, унпа пурнӑҫра анлӑрах усӑ курас тесен мӗн тумалла? Ҫамрӑксене атте-анне чӗлхипе пуплеме мӗнле хавхалантармалла? Чи малтанах бренд пулмалла, чӑваш чӗлхине анлӑрах усӑ курмалла, ҫамрӑксем хушшинче мӗн тумалла ҫакӑншӑн? YouTube, TikTok каналсене вӑйлӑрах ӗҫлеттерсе ямалла. Калӑпӑр, Ютубра пӗр-пӗр канал пулсан ытти ют ҫӗршывра пурӑнакан чӑвашсем те унта кӗрсе музыка кӑна мар, кӗнекесем те вулама пултарӗҫ, хыпарсем те пӑхма пултарӗҫ е чӑвашла мультиксем пӑхма пултарӗҫ. Малтанхи мелсемпе именно шкулта е вӗрентӳ заведенийӗнче ачасене вӗрентни кӑна ҫителӗксӗр хальхи пурнӑҫра. Тухмалла анлӑрах. Пухӑннисем валли ҫавӑн пекех тӗрлӗ ӑсталӑх урокӗсем иртрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Михаил Нагоркин, Виктор Степанов.